ឆ្នះក្នុងរឿងតតែងខ្វែងកម្រិតគ្នាអីប៉ុន្តែយើងចាញ់ខ្លួនឯងត្រង់ថាយើងឆ្នះយើងយកធัวអាក្រក់យកទៅឆ្នះគេមានជាគុណធัวអីទីហោះតែយើងស្ដីបដៅកូនយើងមិនបានប្រើគុណធัวជាម្ដាយណាគុណធัวជាម្ដាយនឹងមានខ្ពង់ខ្ពស់ណាស់ ប៉ុន្តែពេលដែលយើងស្ដីបដៅកូនយើងមិនយកគុណធម៌ជាម្ដាយទៅណែនាំកូនយើងយកបាបយកអកុសលយកទៅគម្រាមកូនហើយដល់ដល់កូនខ្លាចគេមិនមិនខ្លាចម៉ែទេគឺគេខ្លាចអំពើយកបោះម៉ែគឺខ្លាចអារិយដែលនៅក្នុងខ្លួនម៉ែដែលជាបាបអកុសលគឺអត់បានខ្លាចម៉ែទេគឺគ្រាន់តែថាខ្លាចម៉ែខឹង ដែលលឺគេនិយាយថាខ្លាចម៉ែខឹងដែរគឺមិនបែរខ្លាចគុណធម៌ម៉ែទេពេលហ្នឹងខ្លាចម៉ែខឹងហើយម៉ែដែលបតែខឹងនឹងម៉ែអីណាគឺម៉ែហ្នឹងអត់បានប្រើគុណធម៌ជាម្ដាយដែលមានព្រំវិហារធម៌បួនដោយមេត្តាដោយករុណាដោយមុទិតាឧបេក្ខានោះអាធម៌ល្អហ្នឹងវាអត់បានគ្របទៅលើកូនទៅយកអាខឹងដែលជាបាក់ពួកមេយកទៅគ្របកូនណាឃើញទេស្ដាប់បានទេខ្ញុំខ្វែងនិយាយហ្នឹងឬបើបានស្ដាប់វិញមិនណាពេលដែលយើងយកអំណាចការខឹងក្
ແລະកូនទៅនឹងមិនមែនជាព្រះអរហន្តរបស់កូនទេកុំមកលឺថាម៉ែជាព្រះអរហន្តរបស់កូនទេខឹងក្រោតទៅនិយាយនឹងញ៉ាំនិយាយថាខ្លួនឯងជាព្រះអរហន្តណាព្រះអរហន្តនឹងគឺបញ្ញត្តិទៅលើព្រំវិហារធម៌គឺមេត្តាណាករុណាមុទិតាឧបេក្ខាសុទ្ធធម៌ល្អទាំងអស់ហើយដល់តែយើង ສະຫຼັບທົ່ວໂຕຢູ່ທາງແມ່ພະອະຣຫັນກຸນມັນກໍຮົບອັນຄັນອັນຄັນແມ່ນກຸນແມ່ໄດ້ໄປດັງກຸນບາບກຸນອະກຸສົນນະໃຫ້ຕໍ່ລະຕິຄ້າຍຄືອັດບານຄ້າຍແມ່ສອບນະໄດ້ໄປຍັດຖ້າຊິແມ່ຊິອືຊິບົກຄົນກູດັງກຸນນັ້ນຄືປັນຍັດຕໍ່ເລືອເອີຄືປັນຍັດຕໍ່ເລືອກຸນໄດ້ມີຂອງຈິດສັນດານແມ່ນັ້ນອືນັ້ນນະແມ່ນໂຕກໍຮົບ การคักเด้เบิ่งตัวกรุบการอ่อนจัดเด้อารึอ่อนจัดนั้นตรัสกุมจัดจ้าวซะเด้นี่ชิบ้าปะโทนําจัดสันดานให้เอาคือกรุบแล้วดอยยิงเอาโกนกรุบคือกรุบขอกกรุบแม่คือกรุบคลายแม่คักคือกรุบคลายแม่อ่อนจัดนั่นเป็นนั่นคือคลายแต่อ่อนจัดคลายแต่จัดอ่อนคลายแต่จัดคักมีบ้าน คลายจัดใหม่นะนะบ่ยังมีอสภิวคงคู่อันนั้นคืออาจปราศคลายจัดใหม่นะโดยถือไอ้มันซ่อมรุมไอ้ตั้งแต่คลายจัดใหม่เปียถ้าคลายจัดนั่นคลายใหม่ครั้งนั้นอันนั้นของนี้นะไกลนะเปียถ้าไกลคลายจัดคือที่มนุษย์ยุลจัดเนี่ยได้ตีที่ปราศเปียถ้าคลายจัดโดยก็ไกล ไกลក្នុងបដាយไกลក្នុងអពុកខ្លួនឯងធ្វើទៅមិនសមអីអានឹងគេក្រែងវាមានតោកដៃដល់តែខ្លាចម៉ែខឹងខ្លាចម៉ែអន់ចិត្តគឺគេខ្លាចចិត្តអន់គេខ្លាចចិត្តខឹងគេមិនខ្លាចម៉ែទេណាកុំថាគេខ្លាចម៉ែណាពេលហ្នឹងគេមិនខ្លាចទេគេខ្លាចចិត្តខឹងណាគេខ្លាចបាបនៅក្នុងចិត្តម៉ែហ្នឹងឯងខ្លាចបាបនៅក្នុងចិត្តឪហ្នឹងឯង ហើយយើងគ្មានអំណាចអីទេប្រើការកាចប្រើការអឺស្អីស្អីហ្នឹងគេមានខ្លាចគុណធម៌ជាម៉ែទេជាបងណាអាងបងបើប្អូនមិនស្ដាប់វៃប្អូនឧទាហរណ៍ណាអីប្អូនខ្លាចឡើងញ័រហើយសួរថាគេខ្លាចគុណធម៌ជាបងឬក៏គេខ្លាចបាត់ណា គេគោរពគុណធម៌ជាបងឬក៏គេគោរពរំពាត់គេគោរពរំពាត់នោះគេមានបានគោរពបងឯណាម៉ែតែយើងពិនិត្យឆែកឆេរ
mơ tha bởi dân chẳng ban ở côn của rút xong mọi côn nâng ban của rút mẹ của rút ấu nơi khôn ông côn nó thua chị mẹ chị ấu bất bật cơn nè ấy đó thì dân sài tư ban kỳ khá cho đến dân trâu cũng sọt luôn ai thà dân ọt ban pra côn nó thua chị mẹ ở côn khá côn nó thua chị ấu ở côn của rút đi dân tôi tại biệt khá mì rút cái lãng nó chỉ mê Scott lấy cái lãng nó chỉ mê lô phẹt tô xạ mô hạ chỉ mê đôi chìa mà nô để ọt miên làm này khuôn ánh đọc bẹt xa bài khả ọt miên này khuôn ánh đòi vô xạ thêm một bẹt cầm la kì rồi thì hỏi chắc lắm thấy dương không sập hiếp chìa mai chìa ấu dương trong là con sẽ đáp dương ọt chết bà quân là thua chìa mai chìa ấu đòi chết thì chết dương xong phá thì lại xong phá tô xa vô một bẹ sân ấy tầm lại một đặt ấy mà nô được vô phá tô xa vô một bẹ một phương mệt nâng bắt bị cha rồi đã anh chăng đã lưu thật bẹ phá thì lại đây ấy ấy đó thành dây chân trời đây nâng bên chân á nâng là đấng sầm đạp biệt đa vệ đa hay mang giấy để mình bên ỏi côn bàn chặt đi coi là bay ỏi côn nâng cổ rụng máy nộp không phê để máy miên côn nó thô lọ nè ấy đón từ máy ấy nâng ban ở các ỏi côn nó cổ rụng tròn bài à nâng viên tình son khang vì mình bên tha mau bị côn nâng tỏ mau bị máy tỏ mà đây xin đại thôi chúng ta thì giấy tờ đường côn cốt mai bàn chặt cho mọt đây xin đại thôi sẽ đó côn đâu có rút mai dù dú mai bàn chặt nó không biết bàn chặt ấy đi vô tàu tô sạc vô một khăn vô một cao đã côn ấy sẽ đáp của con lục tên theo bình chân dù dú mai ý tên chẳng được ọt lọ đến cả mai càng được thân côn nãy côn mình bàn sẽ đạp thù phò nhưng máy cơ trư tại đặt nằm côn nó gọi bàn sẽ đạp thù nếu bởi chồng gọi bàn côn nó chạy đâm côn đối tại nhung sẽ đạp trư gọi côn đang bàn sẽ đạp thù tới đấng côn đang đấng á thật thật đâm côn đang giận bệnh thì chưa triệt khla ấy tự dưng sẽ đạp được luôn ai ngay côn mình đã bàn đang thật đâm côn đang giận bệnh nếu Australia ấy tinh cả lọt cả mông ấy nâng kênh thì dây vì thông ở chiết rồi bên Prostray ấy dòng ná kì phần riêng tầm ơ ấy kì khám nhận bàn lực côn mẹ ơ dù mong thì dây tế nâng vì rưu thông ở chiết bọc mẹ ơ ấy dân tư miền đình châm thông ở đa dân tư tế côn dòng mạch nó vừa ọt miền rụt và tê đặc biệt chia sáng nó vừa ọt miền ả niêm và thô ấy xùm rạp mơ thế kì chông chân này tới rương rụt và thô nó chỉ rương rụt thân nạ mùi kì chọn hà à vậy ta chỉ vì sao khởi toàn thế này à nó rương về xia xa hay rương côn mai ở đấy vô về xia xa hay nói về chọn khởi nó côn sao côn đi xỉ đây lõ côn mai ở đây trong gì hia miền sẽ để sầm đạp chọn mới khởi rụt côn về chỉ niệm mật thù chia mệt ta chỉ cao rồi na cao chỉ môi thần chân bà đá bình xia sát cho lòng mơ côn đọt khơi đến á cậu bì cần chọn cư bà thô rồi bác bà sẽ bà xàm bút cư ọt miền nẹ bình xia sát ấy rô bà đá ấy màu cho lòng mơ khơi này bác có cho lòng mơ ọt khơi này côn cư xỉ đây lõ để miền bất bà con có cho lòng ọt khơi này nâng mình ai bình xia sát cũng nọt thả chất đi vì miền thả nạ ni bất bà côn bà nế ọt thế đăng để chặt lõ hay chặt ác rõ ấy bật đăng ai nâng mà còn tại biên ca trạch đi phí cha rõ ná từ tam vật thua đăng thà đăng bay ơi ban côn lõ miệt đa bày đá trâu ấy côn sẽ đạp thua thầy bà chọn ấy côn cổ rốt trâu thơ khuôn ấy chứ mặt ấy bật bọc con chứ ổ phúc bật bọc con hay ở cục bên bà con và đại bên bà con nốt mình mến vô tô xạ vô tụ thôi chịu cục đi nhé mình mến vô ca khăn cáo tụ thôi chịu cục thôi chịu mà đại tế vô công vì hi nhé
dương bê na đại dương miên trung vị hi không chất sẩn đan chất ngọc chất lõ miên bề ta chủng phù cốn tớ dương láng tẹt tầm đáy chi ở cốc bà đại ban cứu ở cốc bà đại để chỉ niệm miên côn nó cứ son nằm mót từ lỡ trung vị hi nâng nâng bỏ ở trung vị hi nâng đấy mình bên chỉ niệm miên côn nè nè đôi chỉ mình miên côn rừng ấy khi mình chọn ban miên côn ấy bất kể thì chọn bàn côn vì miền đất thua nó ngay nộp nông trận thì chọn bàn côn mình toàn cà mau có chọn khơi một côn côn cà mau hay su kê đã bao rư say cột bảo vệ giờ vệ đại ấy nó ngay là chỉ trận sài lan đại chỉ nhà ti rồi bọ mai rồi bọ ấu nó nơi nông tầm này chỉ mai chỉ ấu ấy đó là về khăn về cáo bên tầm này ấu tầm này mai thì anh tầm này mi tầm này bị sai bảy sai nó bị chôn màu tình tiên nông chặt dơ ngả đang bề mày ơi chỉ bảy sai đó bên đằng nè bây giờ dùng để lọc khăn cốt còn một khăn tham ái tiết đó khăn tham ái tiết phơi bảy sai cả tham ái đi ra nông ạ nè còn một khăn thời tiết anh khăn cả cô anh lông thay anh bảy sai rất nhiều phơi bảy sai cả tham ái tiết đấy nè rồi khăn nó cứ vô bảy sai vô mà đặt luôn nè miên mân lọ thế dương mình đã chọn ở vì nào khăn dương thế về đấy cột này chọn ở cái khăn dương thế nè chân dương cùng châu chặt khăn kề nè chọn ban tầm đây chỉ mẹ chỉ ở bên bà con nếu chỉ đẹp biên ông bà ca rạ lơ kề đó là kề mình sẽ đáp cùng khăn nếu cùng khăn nó mới thả dương công đòi dạng mấy thế rồi dương sẽ lanh tầm này dương thay chỉ đẹp biên côn đó bỏ kề thì dương chú ý kề nếu không lẽ khả năng mình mới diễn ra chia mấy cả đời bởi dân đang thầy dân chỉ nẹ miên côn lư kế về để khi mình đang ngay bài chỉ dân khắng à đang cứ dân ọt côn về đằng này dân đằng ọt côn cứ xì đây lõ nơi về đài dân khắng kể thì họ thầy dân chui kế tăng vì cro hết cái miền nè côn đòi bệnh dân chui kế nè chui kế ở đâu thầy cái miền thì ở đất khắng về khắng nó miên côn này nè phê để dân ọt khăn hay phê để dân nông miên mê ta thế phê nâng dân miên côn nè đất tây mình đâm cỏ hay tới và là côn cứ xì đây lỏ nông nông chặt sần đàn dân rư mê rư không mê nè ấy chắc là phê để dân khăn thả hay tây ban chỉ kê ọt đăng anh à phê khăn nó nghe xua thả phê nâng miên côn rư ọt nghe phê nâng ọt miên côn nê nông chặt nâng miên tề rư ngạc rõ chỉ bạc phụ rồi bọc mê bọc mê sai nãy trong ban sập hiệp chỉ đẹp miền côn lăng với cục chặt ở thân năng chiến chứ là năng cây tiên tới thời kỳ ban sốc côn nó cà màu tiệt à kết quả có anh chân thì sao hơn dần ạt miền chia đường ạt cầm bàn ấy thế ơi thầy dân bị cha rồi ta nát năng vật thua mà thề năng gần đề sầm bồn phù thả ôi côn cô rục ôi phục mặt ai cu cô rục hai chị a hồn này dạ bục cô trâu tay cô rục hả hai ôi phục mặt ai cơ trâu thư tầm này luôn này chị ôi phục mặt ai ôi cu chị ti cô rục ôi bọc côn hay tầm này nhờ phục mặt ai nâng chị điệp hay ná cứ trâu tay biện khla trung vị hi là thu nòi mệt ta cầm chặt bong được ca thần cao nế mẹ ta nâng chỉ thô muối cổng chặt bóng nơi ca khăn cào ấy đó tại cả rổ ná chỉ thô muối cổng chặt bóng nơi chia bà đẹp ấy đó từ mũ tí ta cứ chỉ thô muối ta cổng chặt bóng nơi vì hằng xa vì tất cả ấy đó từ ô bê khá chỉ thô muối ta cổng chặt bóng nơi phép lùm yên thế đó nè miền thua nâng ọt miền lủng yên rất sở lãnh sở ọp ấy côn đi côn nâu ấy mấy thế à nâng bằng chua nông tầm này nây ở phúc mà đáy nâng bà chị ở phúc mà đáy để côn cua cổ rục hãy bởi chua nông tầm này nâng hai chị nâng chị ca ro thay côn bên cổ rục à nâng bằng mấy tôn dơ cái cứ tôn côn đắc tì khnê nhờ nhờ mắt nhìn cho khnê dương nâu tử chua nông nông tua nè tư chỉ mai chỉ ở bản bởi túc chỉ thả cô nâng bên cổ rút dần ná phần tay dương nâng tệ phơ nông tua nè tư khu này bản á nâng ở đây chỉ mai ở bà xa nâng mình khó bọt khu này phó mình khó bọt côn phó mình nói túc nè đây tờ tây nè chứ mô thầy dương chỉ mà nốt miên sẽ đầy phêm
hay ban được bẩm pin tu là tí đời bất bạc cơ nè mua thà bọc cố ban bẩm pin nó phải giỏi chẳng pi bây giờ mỗi cứ bẩm pin tu là tí chưa ở bụng mà đây bây giờ mỗi tiết cứ ăn nó cứ đào côn nằm nè nâng chén đấy chén qua thành là tí ở bụng mà đây cứ nấu nóng rung bị thi nè hay cà ná bột bò để sạt chỗ tôi nộp nông sự đây khăn cáo tầm này nhỏ phục và đài nó cứ bạc bọn à nè mình ai cho ra xa bàn thế hay dân khăn cáo tôi cứ khăn ai cứ cổ rộp về khăn nâng dân ọt và sao thế nè thu dân mình bàn vô tầm này nhỏ phục và đài tôi ai cứ cổ rộp thế dân vô tầm này bia bảy xa chúng ta ai cứ cổ rộp nè nâng việc tư tài dùl chặt khỉa nó mà nó dùl chặt khỉa mà đại dập bục của chọn ban lọ côn của chọn ban nơi sập hiệp sọc và đông rung mà đi nè ngày chi bị sạc cứ căn thì chặt chặt tới dân sẽ đạp thua sẽ đạp a thưa à quay để thọc ca thọc bạc rõ năng một slot rất tệ thôi ở côn sẽ lành côn bàn đập thua phong tới côn vui vì ca ọt thôn đứng dần ná cơ lê mơ ở phục mà đáy chứ mà nụ miền thua miền á côn rất tới sẽ lạnh mày ơi nó nâng chân ở ruông chỉ mùi nâng côn chơi sẽ đập thua sẽ đập à hay từng bơ rồi bỏ ở phục mà đáy đài can tay lọ tới thua ở côn can tay của rục rút xong tam và thà đôi thế mà đai ở bụng có chọn bàn côn lọ ri ấy côn có chọn bàn ở bàn mà đai ở bụng đại miên cung bị hê đã thua lọ cả na yul chặt yul ạc chia sài khía sọc hẹp bằng côn ca rai bạch rô cừu sào tật tê nè người dân về nhà để nhai rô cừu sào tật và đọt tiệt chua khía vì miên sẽ đẩy xuôi sẽ đẩy nã phật sa sna đi việc cay lên chiêm việc chia sạ chia sẻ nâng chết và ca đây ấy đừng ngon đó là mình tên ọt luôn ấy chỉ tì phân tục tì phân phía à thì tên nẹ và ca xây ná này dân tử vì ọt miên bọt vì cha là ná sắc xa thì thông mà chết bất bà cọt nè dù là thà sự đây lọ có rụng dáng với ọt miên là lời luôn ấy tự vĩnh quân đồ bốc chai bà cát ấy ấy đồng ớt thì việc xuyên rồi bỏ pra sọc có rụng bên đó thì chỉ vứt và khô lọ ý phía chi mà chặt ấy nà anh đây chẳng tử miên ban miên luôn ấy chỉ tìm bưng này nà nè nâng mẹ chồng thì dây thật ta sụp hẹo bằng côn nâng dạng nà nè sụp hẹo bằng côn nâng cứ nơi trong để ca dù là chặt nế nế côn nâng mặt ai vào đây vào quân nè nè khá kê miên trọc sầm bạch tờ lầm ôm vân tay à sập hẹp mong côn để xa ca dùl chặt khá nế thì lãnh khá nế khá nông sập hẹp mệt tà có kê tụi tui xoá thà sập hẹp mong côn thì chỉ vấn nâng kì ban chú bật xe nô khá nông sập hẹp chứ khởi rèo viên nâng mình ai trọc sầm bạch chá ấn bất chỉ nằm một nơi sụp hẹo bằng côn lê nè nơi Australia ấy nâng miền bên đây bà quân bài nghề chào ná hay bật tê là sầm bộ lôi cả hay nâng nè bà đây bà quân các bạn bà đây tê bà đây các bạn bà quân tê nơi bà tê cá rớt làm sao ấy bà đây lôi thầm là buồn ấy bà quân nạc chiêng vô cái sức xảy nó vừa khăn nốt nè bọn mũi quạt bao nhiêu dây quạt không vô từ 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 đó nó kì miền thầm mây tới quạt bao nhiêu dây cũng sọt quạt đạp thua sẽ đạp à tới quạt thả ôi tự côn quạt thông tới quạt mà rút nơi sẽ đọc mai về nhơi thả cho hai dấu xe ly quạt thả dần nè đòi lớn sức khăn bê tới gọt ấy tục sạc nè sẽ đầy thiệp là nè thầy là nè mình ban chân tới về từ chỉ đường rồi như là ngay mình ai miền tầm lây thay thô không sợ thiệp chỉ phe thì gì cứ dân cùng chọn bàn xích đôi chì bò đặt tê ấy mình lọ tê
Nè, cứ trao cùng bình tu nè tì dịp hẹn dì ở bàn lọ. Khăn ông lẹ khả nạ chịp đấy, cứ trao tệ ôi múc hẹn dì. Nè, bố, dường bàn xâm ra chất thà. Dù khăn nế chìa cư ảnh à quật. Phía thà cư ảnh à quật nâng cứ thà ruông rút, ruông sóc, ruông tốc chìa mùi khăn nế. Chịp xin đặt chìa mà cục bà đai tử tiết. Nè, nâng dân cùng an sức để riêng riêng luôn. Đôi chìa nơi bò ra tê hay chìa đàm nâng. Vì tư chìa ốc sẽ rây phiệt. Vì ốc quân tầm lấy phiệt dì, ốc quân tầm lấy xoà mây. Quân tầm lấy ấy nó lưu chá bạp bởi nài đây nó tơ. Quân cứ sẽ đây lõ rồi viên khá niên. Khá niên đây chìa cú phiệt dì xoà mây. Để lo mấy miên bởi ta chung cua khá niên nó bị bát ốc tơ. Bởi dân cùng cùng an tổ lơ sất an tổ lơ chế bắp dừng vô rương mê ta nè rô khá niên đừng khá niên rồi viên đây bảo quân rồi viên con cháu dừng vô cun là thô mà chi ả thấp ở đây vinh dùm lắng mơ sự đây lỏ rồi viên khá niên đừng khá niên dương nâng ba nơi sự đây xong đo thật chuyện nè mình bạch phân biệt là xong sức đi xong sức đâu ấy chả ơn bê. Nè, ruột thông và chiếc ban còn cao máu khóc nghe chị sạch tự hơi. Nè, nâng, cư dân xâm lăng mơ xì cái đây sốc vào viên khá nâng khá nê. Nè, hơi, viên khá nê này chiên ca dùl chất dùl thlâm khá nê nâng thế hả nâng dùl chất và thlâm bệnh viện nâng. Mà cư khá dùl ạp chia sạch khá nê nâng. Nè, cái vô là chia sẻ này nâng ấy. Đại chứ mua thay chia mộng cốt. Chia mộng cốt sẽ đầy xuôi sẽ đầy. Hay bởi dân bệnh vô là chất này. Hay dân rô cừu phẹt sai gặp hai vô là cung. Ây nà đây ta xây đầy một chùi bàn đâu. Nâng ở đây chỉ lẽ khả nạ phức vào con và bọc cuộc sạch sạch. Đại ọc miên phưng phẹt từ lỡ. Ca sầm áo sầm ấy tổng ọc. Cứ thua vay vay miên tầm độc chất luôn anh. Sự phẹo một cô lông cọng cổ xa. Cứ nấu lơ dớn. Chưa mà chắc. Đại tổng vơ bắt chữa bọn. Ruông chữa môi nằm bọn bây giờ tay tạ mau. Đã công, công dùa hẹp. Ôi bàn buôn pram vô một cổng cổng tiền đó. Hẹp để nằm ở bàn sự đây sốc nó mới tiệt bí. Đại xâm khăn. Cứ hai bọn là tây tắc nâng phải vô bạch chỗ bọn. Nâng phải vô bạch chỗ bọn nâng cứ ca bảo bất, ca thơ. Vì miền tràn riêng, miền ca là sầm bát, miền ô bảo thị sầm bát. Vẫn ta đại kia bọn phót nha, cứ tụng vơ bạch chỗ bọn. Nâng tụng vơ bạch chỗ bọn, hai đằng bọn là tây tắc. Nhà phi nâng xong cung chỗ nế, đôi chìa chốt đại đông la phân ông tức. À sau đây nâng tức nâng học vì nâng giang sầm khẳng và thọc xây xây đưa chỉ trừ cả cho là cả sự thiết rư có quần lưu cầm đạo thế này tại bên sầm khẳng đô chìa tức nâng học tức nâng học chìa bà chai đỏ kia đầy nhám ca chúc ở đông lột ban lọ dạng ná sự cái đây sốc nông cọng cua xa nâng cát lá ruộng bon để sang bìa đầy tắc ruộng chìa mũi nâng ca nghe ba chữ bon đấy ca nghe ba chữ bon nâng dương cầm áo tầm lấy tay từ lơ lâu cai quỳ miên ca nghe lâu bìa trà hơi nâng ca nghe lâu chặt bởi dương trăng prai để ca nghe lâu cai lâu bìa trá hơi ca nghe lâu chặt dương mình bàn ọp rúng sụp hẹ mừng côn ọt ai ọt ai cát làng bàn thế. Nè, ai ưu rung căn tại cổng hoa lan đòi xa miên rồi bỏ chả. Nè, tựa chất tay mình bàn ọc rung nâng vì chết để đắc nông từ phơ rương xinh xinh để mình mến chìa ca nông nâu sự phẹp bằng côn mà nâu không không cổ xa. Nè, nâng mà nâng miên côn cũng đất môi thả. Nơi khăn ông sập hiếp, chìa côn, chìa ở phục ở đây, chìa phê đại dìa, chìa xoa mấy. Xong mọi phơ nơi ta là phê về lê, cực thang ngay tổng ọ. Chăng nàng kia bụt vào họ, sọc xa ở tích. Ôi chìa phê về lê miên sẽ đầy xua sẽ đầy.
đời khuôn ấy mình chạm bạch trơ trơ thả bê lê bàn thân ấy lỡ này đi về lại trong rồi ấy mình lỡ ôi lỡ cục bê đây nè sự má tiên đây xịt đây lỡ nông chất sản đá nâng cục kia cục bê về lê tới giờ mình chạm bạch thả bê lê bê mình lỡ sầm rạp dơ nê thân ấy mình lỡ để thân ấy tới tệ chất dân lỡ lỡ hô tới nè dân trơ sầm má tiên đây xịt đây lỡ lỡ hô tới nè vì trời ca vô chất lao nên nâng ai nè dân thì dây thà tiền đầy muối vì mình lừ đấy nè tiền đầy tì tất bạn bị lừ nè nâng chấm lương nâng việc trời tệ ả sài thì đôi chì phê đi dìa xoa mấy có đôi chì miên sử phẹm mong côn cụ tì hoa thật râu miên sử mẹ sử thi nâng bộ quân sử đáy thà miên sử thiên đôi khní mong chết tốt khní đấy nâ ở tì hoa thật chưa được nông rương bọn bà quân tốt đôi khní ấy tốt tốt khní về các bệnh thôi nâu tốt khủng vò lạ nông cọng cua xa nâng về bàn sử đáy sốc ngay tà kà nà miên tự thệ khốc ní về miên bàn sử đáy sốc ấy chính cá xa mây miên sử thi tới bộ quân ọt sử thi bê tư chỉ rương mình châu chật khỉa ấy bê tư sử thi đó cứ cắt chưa trâu đó chưa trâu chưa côn miên tô miên bôn miên bạp miên nè à, chưa đôi khỉa đó nó bị miên sử đầy xua sử đầy môi nông krom kru xa phê tư dê xa mây ấy đứng quý viên mê rương ấy để chăm bạch bạc cài khỉa cái đấy lấy sự mẹ cha kia ở đây bỏ đi cha phơi tiền tới bộ quân có ăn mồm tận đi nè bỏ bộ quân xong phơi tiền tới đây nó có chèn la ăn mồm tận đi với ở riêng bậc cai kia nó có riêng phơi tiền đó nè hay bờ mình đẹp thơ mình đẹp ọt thơ viên tư chỉ toạc nè viên tư chỉ ọt sọc à thế đấy ọt sọc nó là nè đẹp ao ca đây mình ban xung hợp nó là nè ảo cứ dơn lắm dơn luôn ai lắm miền Việt Nam mà nè ảo ấy còn để dơn miền tự thẹn đôi khné à nó bị hết cả sru khné ông bơ nó về tư chỉ nằm ở miền sông sài đầy suối sài đầy sài mẹ sài la miền trà rịa ca bờ bờ tôn luôn đôi khné miền sơ miền chả được nhà miền nhiệt đang lọ đôi khné với miền tục to khné nhiều hơn cái khăn sợi đây xưa sợi đây nó bị cao nó chụp mũi bón để phơi lại lâu lắm à sợi đây lọ đây còn phung phơi nó là trăm bạch ruộng trăm à na cuột để na thế à na cuột để cung để ao pha lấy phân tế à dược rí rí chụp mũi đang pha lọ đây còn phung mấy anh nè đôi dược tung sâu giấc mình toàn bàn phai ao với phân tế dược rí rí chụp mũi sình tung lọ nè à từng vớ đại dương phơ tới về trai khné vô là chia trai khné đó mình toàn ban chỉ phong chỉ phai chỉ bạc cài thế còn cái dương đừng rí rí chìm phu ông phơ đại dương miên tịch hệ đôi khné đó đôi chỉ dương ruộng khné phơ sấu khơi sừng tung lót lỏ có đây một quân đang nhìn nhầm đạt khné ối sừng tung dương lỏ nó mà về gian dọc toàn bàn phái đấy bên việc ban là sợ bài chật nâng tăng tỷ là người ta hay dược chọn ban sốc ấy chiên ca sợ bài chật tiền nơi lơ xây xây khăn cây chả ớt với ọt bọc bọc chia thế để sốc nâng cứ trong để sốc chật nè à vô chật nè nè xung hợp nắp chỉ tìm mệt rầy nơi khăn ông bọt xâm phía nơi thằng ngày ní với chú xã cùng bà xong khám ai cam phụ chí kỳ bị phục lúc có đôi chìa cam vị trí lấy dân khấm nâng với chú chanh màn tìm phấn ban đầu kể từ lúc bị ôn pro lục đầu mình đặt cam lấy lục cam mình rất mà xạ su âm pi đầm na ca rồng chụp điện thoại rồi bong rồi bong lục thà ta đầu pi ní bận khúc mười năm ban khách chơi một đầu hái rồi chỗ này nằm bay chẳng đăng âm pi thực chất sạch nhiệt bong pro ôn lục đầu mình đặt cam lấy thà ta phụ quát miền làm bài ná nơi pi đại chụp điện thoại mình toàn rộng bàn ở lầu nô lúc này nơi pi này lục cam mình rất cầm phung nơi không bắt chụp sai hai chục bài chụp xua lục cam mình rất đại chụp ôn pro bằng cát nó bao lục của đồng mình đặt cam lấy và chụp xua
អរគុណលោកដែលបានជួយមកដល់បន្ទប់ផ្សាយរបស់ខ្ញុំសូមការអនុញ្ញាតជម្រាបសួរលោកតាក់ទងនឹងយុតិធធម៌របស់លោកឧត្តមរិទ្ធិកែមលីមកដល់ម៉ោងនេះឃើញថាតុលាការក្រុងភ្នំពេញបានបើកសវនកម្មតែទៅលើលោកអ៊ូតអាងហៅជួបសម្លាប់តែម្នាក់ទេដែលគិតថាជាអ្នកសម្លាប់លោកឧត្តមរិទ្ធិកែមលីសម្រាប់លោកទស្សនៈរបស់លោកនឹងក្រុមគ្រួសាររបស់លោកផ្ទាល់ មានអារម្មណ៍បែបណាដែរនៅពេលដែលតុលាការមិនបានរកនៅអ្នកពីខាងក្រៅខ្នងលោកជួបសម្លាប់ឬក៏លោកអ៊ូតអាងនោះបាទជំរាបសួរដល់ជនរួមជាតិខ្មែរទាំងក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពខ្ញុំបាទឈ្មោះកែមរិទ្ធិសិទ្ធដែលជាប្អូនប្រុសបង្កើតរបស់លោកបណ្ឌិតកែមលីចាប់តាំងពីថ្ងៃដែលធ្វើកិច្ចកម្មទៅលើរូបបងប្រុសរបស់ខ្ញុំមកដល់ពេលនេះគឺ យើងខ្ញុំដែលជាក្រុមគ្រួសារគឺមិនទាន់បានទទួលយុត្តិធម៌បន្តិចសោះចំពោះការស្លាប់នេះក្នុងនាមខ្ញុំជាប្អូនប្រុសគឺខ្ញុំមិនទទួលស្គាល់នៅអ្វីដែលតុលាការបានកាត់ក្តីថាលោកជួបសម្លាប់នេះគឺសម្លាប់ដោយមូលហេតុថាចំពាក់លុយ3000ដុល្លារនេះគឺខ្ញុំជាប្អូនប្រុសខ្ញុំសូមបដិសេធទាំងស្រុង បដិសេធក្រុមគ្រួសារបដិសេធចំពោះសារក្រមបទលាការដែលចេញមកមានតែលោកជួបសម្លាប់តែម្នាក់ពាក់ព័ន្ធនឹងការជំពាក់លុយហ្នឹងតើលោកមិនសុខចិត្តហ្នឹងថាលោកប្តឹងបន្តទៅលើទៀតឬមួយយ៉ាងម៉េចក្នុងយើងខ្ញុំជាក្រុមគ្រួសារគឺយើងមានគម្រោងនឹងដឹងបន្តដឹងតបទៅលើករណីដែលចោទប្រកាន់ថា ជំពាក់លុយ3000ដុល្លារហើយបើសិនជាករណីអីផ្សេងហើយយកមកបញ្ជាក់អានឹងគឺយើងនឹងរងចាំមើលបន្តទៅទៀតប៉ុន្តែប៉ណ្ដឹងទៅតុលាការខាងលើទៀតទេឬមួយក៏គ្រាន់តែមិនគ្រាន់តែការទុកមិនសុខចិត្តហើយមិនប៉ណ្ដឹងទៅលើទៀតទៅទៅឬក៏ទៅកពូលទៀតទេយើងនឹងប៉ណ្ដឹងយើងនឹងប៉ណ្ដឹងតបចំពោះករណីដែលជួបសម្លាប់តែជាកិត្តិករហ្នឹងគឺ ចូលប្រកាន់ថាជំពាក់លុយ3000ដុល្លារហ្នឹងហើយទៅសម្លាប់គាត់នេះគឺគាត់ គាត់មិនសុខចិត្តត្រង់កន្លែងហ្នឹងខ្ញុំចង់ដឹងអំពីបងប្អូនពលរដ្ឋខ្មែរដែលមានការគ្រប់គ្រងនៅទស្សនៈរបស់គាត់ហ្នឹងហើយឥឡូវគាត់បាត់បង់ជីវិតឃើញមានការអនាថាសូវនឹងបងប្អូនពលរដ្ឋខ្មែរស្ទើរតែមួយនគររកដល់ម៉ោងនេះជិតមួយឆ្នាំហើយដូចជាកន្លងផុតយូរទៅហើយដែរសម្រាប់ថ្នូររបស់លោកឧត្តមរិទ្ធិកែមលីនៅឯស្រុកកំណើត របស់លោកនឹងហើយលោកជាអ្នកមើលការខុសត្រូវជាមួយនឹងម្ដាយនឹងថាតើមានបងប្អូនយើងញាតិមិត្តជិតឆ្ងាយនៅតែទៅគោរពវិញ្ញាណក្ខន្ធឲ្យធូបអីជាបន្តបន្តទេឬមួយក៏ស្ងាត់ទៅតាមពេលវេលានោះដែរចំពោះជាពលរដ្ឋដែលនៅទូទាំងប្រទេសឬមួយក៏ថានៅស្រុកខ្មែរយើងនឹងគឺគេទៅគោរពវិញ្ញាណក្ខន្ធគាត់ជារៀងរាល់ថ្ងៃគឺ ក៏រូបវិញ្ញាណក្ខន្ធគឺចាប់ពីថ្ងៃច័ន្ទនិងពុធពហស្បគឺភ្ញៀវទៅជាមធ្យមប្រហែលជាចាប់ពី10-20នាក់ណាក្នុងមួយថ្ងៃណាក្នុងមួយថ្ងៃប៉ុន្តែបើសិនជាថ្ងៃសៅរ៍និងថ្ងៃអាទិត្យឬមួយក៏ថ្ងៃបុណ្យទានគឺមានចំនួនច្រើនចាប់ពីយើងចាប់ពី50-60%អ្នកឡើងទៅជារៀងរាល់ថ្ងៃជារៀងរាល់ខែនៅតែ
10នាក់ទៅ20នាក់ឬក៏ 50 60នាក់នៅក្នុងថ្ងៃស្អែកអាទិត្យហ្នឹងអញ្ចឹងមិនដាច់ទេភ្ញៀវនៅតែបន្តទៅក្រុមវិញ្ញាណខណ្ឌលោកឧត្តមលេខកែមលីនៅទីនោះមែនទេភ្ញៀវគឺនៅតែបន្តជារៀងរាល់ថ្ងៃហើយចំពោះភ្ញៀវដែលមកពីប្រទេសក្រៅដូចជាមកពីដូចជាមកពីប្រទេសអាមេរិកអូស្ត្រាលីកាណាដាស្វីសឡានឡាក់គឺកាលណាគាត់មកពីប្រទេសក្រៅហើយគឺគាត់សំខាន់គឺគាត់មកដល់ធ្នូនឹងមុនគេ ហើយគាត់ក៏បាននិយាយសំណេះសំណាលជាមួយខ្ញុំថាទីកន្លែងស្នូសពរបស់លោកបណ្ឌិតកែមលីនេះគឺជាកន្លែងដែលជាតំណាងឲ្យប្រាសាទអង្គរវត្តទី2ហើយអញ្ចឹងគឺសូមឲ្យបងប្អូនក្រុមគ្រួសារនឹងជួយថែរក្សាកន្លែងនេះហើយនឹងធ្វើការសាងសង់ដូចជាចេះដីដូចជាអ្វីៗដែលយើងបានផ្សាយពីមុនមកហ្នឹងពីព្រោះថាប្រជាជននៅលើពិភពលោកគេចាប់អារម្មណ៍ទៅលើទីធ្លាកន្លែងនេះ បងប្អូនពលរដ្ឋខ្មែរមិនថានៅក្នុងទេខាងក្រៅនឹងបងប្អូនពលរដ្ឋខ្មែរជាច្រើនប្រទេសក៏អញ្ជើញមកគ្រប់វិញ្ញាណខណ្ឌរបស់លោកដែរសម្រាប់ឯនៅឯក្នុងប្រទេសវិញថាតើពលរដ្ឋឯមកគ្រប់វិញ្ញាណខណ្ឌនឹងតែនៅក្នុងខេត្តតាកែវទេឬមកពីខេត្តផ្សេងៗដាច់ស្រយាលដែលខេត្តឆ្ងាយៗដែលគាត់មិនធ្លាប់ស្គាល់ពីលោកឧត្តមរិទ្ធកែមលីពីមុនមកគាត់មានបានចូលរួមទេឬមួយក៏គាត់ក៏លឺតាមគេគាត់អញ្ជើញមក
hơi quạt mũi chùm luôn cứ quạt ắt bàn sôi té vận tài lò hốt mọt tôl pe lại quạt pe đài lùm đất cầm lại quạt slap chẳng cứ bị chui chôn cứ bàn đập bay tọt tọt ní hơi có bàn đập nấu bát sầm phe chỉ tràn bà xì xì bị mồn mỏ có nòm khnì mò có rục đất sâu đằng cồn đào lùm đất cầm lại cái pi hiện đất sâu nơi tu sơn nã bà bom bồn bồn đất khmai chẳng khăn ông trai nên quạt bàn bình chân tu sơn nã chạy tông nó phải để vô bài được quạt phải thành công mới nên giang mạch đại lục chập rầm thế cứ bom bồn chia bồn chỉ tràn quạt จับอารมณ์ตัวเลือกสมใจบอกลูกมันเกิดอะไรเตียงดับเตียงดับเคลียร์คือจับอารมณ์ชีพเสกคือสมใจแต่ในใจท่ายื่นน้อมคืนในใจกาปิดชี้เชียงในใจกาปีคือปีจีชนกวาดจำกรุบกรุบเคลียร์ฉันจำปัวเรื่องในโยบายประชาชนต้องการปะนาคือยื่นอัดเมียนในใจเต้คือกวาดโนกรุบแต่สมใจเอาไว้แต่ลูกในกำไรมันสะตก อ่ะคนลูกกระตือสัตว์อยากชิมจองสู่มวยเตี้ยดอยซาแต่คู่มือชนะบานจิมดาลหายคือไงตีดับกากระดาชนะปีปอนดับประมุ่ยหนึ่งไงตีดับกากระดาชนะปีปอนดับประมุ่ยมีในทางกลุ่มคู่มือชนะโดยเฉพาะเขียมตัวตัวปอดเมียนตามระยะในกาบสายทางมุนต้องทำเมียนกาบกรมครัวซานั่งฝึกบนอุตุกศาลกรุบเมียนคันลูกดับมันเด็ดกันเลยในสกุลนัดดับลูกดับมันเด็ดกันเลยในขัดใจกันเนาะ ខ្ញុំចង់សួរអំពីថាតើនៅក្នុងពិធីបុណ្យខួបមួយគម្រប់មួយឆ្នាំហ្នឹងថាតើមានវត្តមានគណៈកម្មការរៀបចំបុណ្យសពដោយកាលពីលោកឧត្តមរិទ្ធិកំលៃបានទទួលមរណភាពដោយយុទ្ធធម៌នៅឯវត្តចាស់ហើយមានគណៈកម្មការរៀបចំបុណ្យសពមានព្រះសង្ឃបុត្របន្ទិញមានលោកប៉ាងុនទៀងមានលោកមឿងដុល្លារឬក៏លោក นาเซมเซนเจียดนังโจรวมในแต่ประเทศคณะกรรมการนั่งจัดได้หรือมวยก็รีบจำตะกรมสัญญาตระบบบองปอนลูกดำเนินการใดๆในปีนี้จีบซ้ำคือฉบับการบริษัทส้มกรุ๊ปอันเชิญตลบองปอนปีปรวัติขมายเตียงขนมประเทศนักกระเบิดเตะส้มอันเชิญโจรวมในขนมบอลคูบมวยชนะระบบบองปลอกยมบองไหลคือออกบานเตียงออกเหนียวเฮ้ยจำปัวกรรมวิธีบนนี้เฮ้ยหนึ่งการจัดใจนี่คือยังจัดใจกรรมวิธีนี้โดย กรรมวิธีบนนี้ให้หนึ่งการจัดใจนี่คือยังจัดใจกรรมวิธีนี้โดยครูซาคือยังมันมีคังคณะกรรมการโจรวมโดยการบนซอบหรือมวยกับบนมวยไทยเตะโดยให้ท่าคังคณะกรรมการปีมุนคือกวาดจวบตัวโวลตัวฝึกบนได้คือฝึกบนเราประเทศออสเตรเลียเราประเทศซิมเซงหรือมวยกับเราน้ำมันซิมเซงจังยังฝึกบนเราเกี่ยหัดทานเราบอก บอกกวดเราไอ้สกมนาที่คือยืงถือบนตัวตามประปีนี้แต่ยืงตามจนอวัตธรรมดาปัจจัยจมพัวปัญหาเรื่องทุ่มโต้คือยืงอัดในใจเตะคือยืงตัดตู้พิ้วตู้เต่าแต่งกรุบคณะปะนโยบายยืงมันประกันปะนิปะโนเตปิปูธาซับนี่คือจีซับแต่กวดคือจีเนี่ยไอเกเรียกวดมันเมียนชมุนุกนงปะนาหรือปะนาเตะฉันสมบองโอนเชียบจำนวนกี่ไรนี่เชื่อมจับอารมณ์มันทำมันเมียนคณะกรรมการรีบจำบน
ដែលបានសម្ភាសន៍នៅថ្ងៃនេះវិទ្យុសហគមន៍ប្រសងខ្មែរកម្ពុជាបានស្ដាប់ដោយការពិភាក្សាថ្មីថ្មីស្លាប់លោកឧត្តមរិទ្ធិកម្មលៃទេហើយលោកបានលើកឡើងអំពីគណៈកម្មការនឹងបានទៅធ្វើបុណ្យនៅក្រៅប្រទេសក៏ធ្វើបុណ្យនឹងបុណ្យរំលឹកខួបមួយឆ្នាំរបស់លោកឧត្តមរិទ្ធិកម្មលៃនៅទីនោះប្រមូលថាវិការដើម្បីមកជួយក្រុមគ្រួសារនៅឯខេត្តតាកែវនឹងឬមួយយ៉ាងម៉េចតាមលោកដឹង ចំពោះគណៈកម្មការដូចជាបតិជនបុត្របន្ទិញលោកប៉ាងងុនទៀងឬមួយក៏លោកមុងតុលាដែលគម្រោងទៅប្រទេសអូស្ត្រាលីទៅធ្វើបុណ្យគម្រប់គូបមួយឆ្នាំរបស់លោកនិតកែមលៃហ្នឹងចំពោះបញ្ហាដែលថាវិការប្រមូលមកពីបុណ្យនៅអូស្ត្រាលីហ្នឹងគឺយើងអត់បានដឹងទេពីព្រោះយើងអត់បានទំនាក់ទំនងគ្នាទេ មានន័យថាគណៈកម្មការពីមុនមកហ្នឹងមិនបានធ្វើការទំនាក់ទំនងក្រុមគ្រួសារលោកឧត្តមរិទ្ធិកែមលីទេក៏ប៉ុន្តែហេតុអីបានជាលោកដឹងថាគណៈកម្មការពីបីរូបហ្នឹងទៅធ្វើបុណ្យគម្រប់ខួបមួយឆ្នាំនៅក្រៅប្រទេសនោះមិនបានលោកដឹងពីព្រោះថាកាលថ្ងៃអង្គារមុននេះគឺយើងបានធ្វើជាវាគ្មិននៅអាស៊ីសេរីជាមួយគ្នាហើយលោកប៉ាងមន្ទៀងក៏គាត់បាននិយាយអាស៊ីសេរីដែរគាត់ថាគាត់នឹងទៅចូលរួមបុណ្យខួបមួយឆ្នាំនៅប្រ
ហើយនឹងលោកមឹងតូឡាគាត់បានយាយនរស៊ីសេរីហើយប៉ុន្តែគណៈកម្មការទាំងបីរូបហ្នឹងគាត់អញ្ជើញទៅតាមការអញ្ជើញរបស់ខ្មែរនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីដែលគេធ្វើបុណ្យគម្រប់គូមួយឆ្នាំហ្នឹងឬមួយក៏គាត់ទៅជាអ្នកប្រាំបុណ្យនៅក្នុងជំពោះការធ្វើដំណើរទៅរឿងអញ្ជើញឬមួយក៏ជាអ្នកដាំបុណ្យក៏ខាងខ្ញុំក៏អត់បានដឹងដែរ អញ្ចឹងអត់បានដឹងមិនថាបដិការទំនាក់ទំនងគ្នាចំពោះគណៈកម្មការរៀបចំបុណ្យលោកឧត្តមបណ្ឌិតកែមលីហ្នឹងគឺថាបដិការទំនាក់ទំនងគ្នាហើយចំពោះគណៈកម្មការបុណ្យសពហើយនឹងបុណ្យ105ពីមុនហ្នឹងគឺយើងអត់បានទំនាក់ទំនងទេប៉ុន្តែយើងបានទំនាក់ទំនងទៅតាមលោកកុសលនឹងគឺជាប្រធានមូលនិធិអញ្ចឹងក្រុមប្រធានមូលនិធិហើយនឹងក្រុមមូលនិធិហ្នឹងគឺជាអ្នកដែលទៅចូលរួមក្នុងការធ្វើបុណ្យខួបមួយឆ្នាំហ្នឹងដែរ ប៉ុន្តែចង់សួរថយក្រោយបន្តិចចំពោះគណៈកម្មការដែលរៀបចំបុណ្យសពតាំងពីថ្ងៃដំបូងរហូតដល់មួយរយថ្ងៃនៅតែរៀបចំពិធីបុណ្យសពហ្នឹងណាចង់សួរថាតើថវិកាដែលបងប្អូនពលរដ្ឋខ្មែរបានចូលរួមក្នុងពិធីបុណ្យហ្នឹងថាតើគណៈកម្មការហ្នឹងមានបានប្រគល់មកឲ្យក្រុមគ្រួសារដើម្បីចាត់ចែងធ្វើចែកដីឬក៏រៀបចំតុបតែងអីនៅទីធ្លាសពលោកឧត្តមរដ្ឋកម្មលីហ្នឹងទេមានបានទទួលហ្នឹងទេ រយៈពេលកន្លងមកគឺតាំងពីយើងធ្វើបុណ្យសពហើយនឹងធ្វើបុណ្យ106ថ្ងៃនេះគឺយើងចំពោះខ្ញុំហើយនឹងក្រុមគ្រួសារខាងម្ដាយខ្ញុំបងស្រីឬមួយក៏ខ្ញុំផ្ទាល់នឹងគឺពុំបានទទួលលុយនឹងទេពីព្រោះលុយនេះគឺខាងភរិយារបស់គាត់ហើយនឹងគណៈកម្មការគឺអ្នកទទួលចាត់ចែងប៉ុន្តែចំពោះនៅកន្លែងទីបញ្ចុះសពរបស់គាត់នេះគឺយើងអត់មានបានទទួលលុយមកធ្វើអ្វីទេ យើងមានតែលុយមូលនិធិនឹងគឺលុយចំនួនប្រហែលជាចុងក្រោយនេះគឺលុយដែលមកធ្វើជាគ្រឹះនេះប្រហែលជាលុយប្រហែលជា2000ដុល្លារហ្នឹងគឺនៅក្នុងមូលនិធិយើងគឺមានចំនួនប៉ុណ្ណឹងហើយយើងយកមកធ្វើគ្រឹះនេះចំពោះលុយផ្សេងៗហើយនឹងការទំនាក់ទំនងដល់ជាយោបល់ឬមួយក៏អ្វីមួយពីគណៈកម្មការគឺអត់មានបានទទួលទេមានន័យថាមកដល់ គម្រប់គូមួយឆ្នាំនេះយើងមិនខាងសាច់ញាតិលោកឧត្តមរដ្ឋកែមលីមិនបានធ្វើការទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងគណៈកម្មការដើម្បីសួរយោបល់ថាត្រូវធ្វើបុណ្យហ្នឹងយកលុយមកដើម្បីចាត់ចែងនៅក្នុងទីបញ្ចុះសពហ្នឹងយ៉ាងម៉េចអត់មានតទៅទៀតទេតាំងពីយើងធ្វើបុណ្យសពយើងធ្វើបុណ្យ106ថ្ងៃរហូតមកដល់ពេលនេះគឺយើងអត់បានទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងគណៈកម្មការបុណ្យហ្នឹងទេពីព្រោះគណៈកម្មការបុណ្យទាំងប្រមាណរូប ដែលមាននៅក្នុងលិខិតបុគ្គលរបស់ភរិយាគាត់គឺទីមួយគឺចាត់ចែងក្នុងពិធីបុណ្យ106ថ្ងៃហើយនឹងមានអនុញ្ញាតធ្វើចេតិយធ្វើចេតិយគឺគណៈកម្មការនឹងគឺមានអនុញ្ញាតរហូតដល់ធ្វើចេតិយប៉ុន្តែដល់ពេលនេះនៅពេលនេះគឺការធ្វើចេតិយគឺយើងអត់បានទទួលការធ្វើចេតិយនឹងពីគណៈកម្មការទេហើយយើងគ្រាន់តែ បានដំណឹងថាគណៈកម្មការបុណ្យនឹងហើយនឹងការចាត់ចែងធ្វើចិត្តនេះគឺឥឡូវនេះគឺយើងអត់មានទេយើងមានតែលោកកុសលមួយទេដែលនៅធ្វើការងារសម្រាប់ចិត្តនេះពីព្រោះកុសលគឺគាត់ជាគណៈកម្មការដែរគាត់តែជាសមាជិកគណៈកម្មការមួយដែរណាគាត់មិនជាប្រធានទេប៉ុន្តែសប្តាហ៍នេះគឺ
លោកកុសលដែលជាអនុប្រធានរបស់អង្គការធៀបធៀងថ្នោតហ្នឹងក៏គាត់ចាត់ចែងនៅក្នុងការធ្វើចិត្តដីនេះមានន័យថាក្រុមហ្នឹងមានតែឈ្មោះលោកកុសលឡើងមួយទេកំពុងតែចាត់ចែងធ្វើចិត្តដីហ្នឹងបន្ទាប់ពីបន់ខូបគម្រប់ខូប 100%ហើយនឹងយើងផ្ដើមការសាងសង់ចិត្តដីផងបាទប៉ុន្តែខាងក្រុមគ្រួសារសាច់ញាតិនឹងមានបានខកចិត្តជាមួយនឹងគណៈកម្មការបុណ្យសពហ្នឹងទេដែលសន្យាថាធ្វើបុណ្យនឹងប្រមូលថវិកាមកធ្វើចែកដីធ្វើកន្លែងអានសិភៅមជ្ឈមណ្ឌលអានសិភៅធ្វើកន្លែងផឹកកាហ្វេដែល គ្រប់ដល់លោកបណ្ឌិតកែមលីកាលគាត់នៅមានជីវិតគាត់អាសាចូលហុកកាហ្វេហើយអានសិភៅគាត់ធ្វើមានគម្រោងច្រើនណាស់បើតាមខ្ញុំទទួលបានឥឡូវហ្នឹងអត់បានធ្វើអីទាំងអស់បើតាមលោកលើកឡើងបាញ់មិញហ្នឹងតើក្រុមគ្រួសារមានការខកចិត្តហើយនឹងមានការសោកស្ដាយអីយ៉ាងម៉េចចំពោះខ្ញុំក្នុងនាមជាក្រុមគ្រួសារគឺខ្ញុំមិនបានខកចិត្តឬមួយក៏សោកស្ដាយចំពោះអំពើល្អដែលគេធ្វើបន់ សពក៏ដូចជាមួយរយថ្ងៃទេប៉ុន្តែលទ្ធភាពរបស់គេអាចជួយយើងបានប៉ុណ្ណាគឺយើងទទួលយកប៉ុណ្ណោះតែចំពោះដែលគាត់លាលែងពីគណៈកម្មការហើយនឹងលាលែងពីការចាត់ចែងរឿងចាត់ដីនេះគឺយើងមិនបានអន់ចិត្តទេពីព្រោះគឺយើងមានតែអរគុណនៅអ្វីដែលគេបានជួយយើងក៏តមកណាបាទប៉ុន្តែតាមគម្រោងរបស់គណៈកម្មការហ្នឹងគេចាត់ចែងថានឹងមាន មជ្ឈមណ្ឌលអានសិភៅឬក៏ធ្វើហាងកាហ្វេអីលក់ដើម្បីឲ្យនិស្សិតបញ្ញវន្តចូលទៅទស្សនាឬក៏អានសិភៅឬក៏កាហ្វេនៅនឹងពលរដ្ឋអាមេរិកក៏ចត់ចិត្តវីសាកាហ្វេអ្វីដែលធ្វើមិនបានតើគេមានបានប្រាប់ថាថាវិការនឹងមិនអាចធ្វើអីបានដោយសារតែតិចតួចពេកឬមួយក៏ព័ត៌មានហ្នឹងគាត់តែលេចឮឡើងហើយធ្វើបន្តហើយក៏បាត់ឈឹងតែម្ដងខ្ញុំចង់ដឹងកន្លែងនេះចេះចំពោះគម្រោង របស់យើងដែលក្រុងទីមួយគឺយើងធ្វើចែកដីទីពីរគឺយើងធ្វើសរមន្ទីទីបីគឺយើងធ្វើបណ្ណាល័យទីបួនគឺយើងធ្វើហាងកាហ្វេទីប្រាំគឺយើងធ្វើសួនច្បារនេះគឺខ្ញុំក៏ជាគណៈកម្មការនៅពេលបុណ្យសពដែរហើយយើងមានកំណត់ធ្វើដូចគ្នាយើងមានកំណត់លើកជាគម្រោងហើយនឹងយើងផ្សព្វផ្សាយទៅតាមអាស៊ីសេរីទៅតាម ប៉ុន្តែលទ្ធភាពមកដល់ពេលនេះគឺយើងពុំទាន់មានហើយមួយទៀតគឺខាងគណៈកម្មការយើងហ្នឹងគឺយើងគណៈកម្មការសឹងតែទាំងអស់គឺគាត់លាលែងប៉ុន្តែបញ្ហាធ្វើគឺយើងនៅតែបន្តគឺយើងនៅតែបន្តធ្វើទៅមុខទៀតទោះបីជាមិនមានគណៈកម្មការក៏យើងនៅតែមានគម្រោងធ្វើជាមួយក្រុមមូលនិធិផ្សេងទៀត យើងនឹងបន្តធ្វើអរគុណលោករដ្ឋសិទ្ធិដែលសំណួរចុងក្រោយដែលថាតើបុណ្យខួបគម្រប់មួយឆ្នាំហ្នឹងបានខិតជាមកដល់ថ្ងៃទី9ថ្ងៃទី10កក្កដាហ្នឹងថាតើថាវិការដែលបានធ្វើបុណ្យខាងមុខហ្នឹងបានមកពីណាដែលថាធ្វើបុណ្យគម្រប់មួយឆ្នាំហ្នឹងចង់សួរបន្តិចតើបើពីព្រោះថាគណៈកម្មការហ្នឹងអាចបានចូលរួមធ្វើការអំពាវនាវអីទេផ្ដាច់ការតរយៈតកតងគ្នាហើយលោកមានការអំពាវនាវអីមិនដល់បងប្អូនពលរដ្ឋខ្មែរឲ្យចូលរួមន
ពិធីបុណ្យគឺយើងសំពឹងទៅលើបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលគាត់មកជួបមកចូលរួមនៅក្នុងពិធីបុណ្យនេះគឺយើងរំពឹងមួយចំនួនដែរយើងមិនថាមិនរំពឹងទេដើម្បីចាត់ចែងអឺថ្លៃអ្វីៗដែលយើងចំណាយមួយចំនួនបាទបើសិនជាបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋមានចំណាប់អារម្មណ៍ហើយនឹង ຈັ່ງມີຈງົນຫຼືຫນັງຈັ່ງສູ່ພໍລະມີນຫຼືຫມູ່ກໍຈັ່ງຊ່ວຍທະພິການຫຼືອໄວຫມອກດອລກໍາພິທິບົນນີ້ຄືຄືຈະມີເລກໂທລະສັບ0887720558ຫຼືຫນັງ 02 คือ 07755711 ຫຼືຫນັງ
chất muối sạch buồn nè mà đòn tiết cứ xôn bảy phẩm bảy chất sấp mà phây phẩm bảy hà phẩm bảy xôn chất phẩm bảy cứ hà phẩm bốn chất muối sạch buồn hơi bởi sân chia khoa bò tầm miến cứ tầm nhẹ tầm long chỉ mùi lục ất thức khá để chia bật thiền vật trụ tầm miến lấy tu sáp xôn đập pí phẩm muối bảy phẩm muối pram cao phẩm bảy xôm ọc côn xôm chùm rập lìa ក្តីសង្ឃឹមដែលលោកអ្នកនាងកញ្ញាបានស្ដាប់នៅពេលនេះសូមលំអរកាយគោរពលាតែប៉ុណ្ណេះសិនយើងខ្ញុំសូមអរព្រះគុណនិងអរគុណចំពោះអស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលមានភក្តីភាពតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីនេះតាំងពីដើមរហូតមកដល់ទីបញ្ចប់កម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមនឹងវិលមកជួបលោកអ្នកនាងសាជាថ្មីតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលនៅលើក្រោយទៀត